Teungoh tabeuet trok godaan, ikah nyak teungoh ka beuet ka trok tunangan, nyan taeun. Ka kheun beuleu doa nyan, ipluek keuh. Idroeneuh mak, idroeneuh ayah, aneuk teungoh ibeuet, teungoh yakin-yakin ka trok ureueng jak lakée. Nyan neudong bak pintoe. Minat ta'uni wa ghairihi. Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe lawét nyoe teungku nyang paling steril kehidupan dengan standar apapun, tanyoe ureueng dayah. Geutanyoe tueng seumayang na sabe-sabe. Corona hana kupeue keu ureueng tueng seumayang. Dasar penyakit meunyoe tanyoe kuto tuboh, maka kekalkan dirimu dengan wudu. Pikiran teutrang, idong tanyoe gleh, nyan seulama tanyoe di tatueng seumayang na tapasoe ié lam idong. Seulama oh ié nyoe mantong na basah bak idong tanyoe, nyan corona ilakée ma. Karena corona nyan iblih. Taeun jih nyan. Taeun lagée geupeugah bak jameun-jameun dalam kitab. Corona nyan salah saboh daripada peunyakét taeun. Meunyoe bit ipeuleumah droe, han tajeuet eu teungku ngon tangieng, ya maté jantongan teuh. Meunyoe deuh corona nyan ipeuleumah bak droe, nyan leubeh brok hi bak burông tujoh. Maksud teukeudi burông geupeugah kan, geupeugah lé ureueng nyang peugah, burông. Ijih jak meugantung, bajée meupayeuek-payeuek. Oh, teuti ukeue. Hai. Ha. Nyang burông. Bèe khém. Taeun ka lheueh geutuléh dalam kitab dum kitab-kitab awai. Taeun nyoe na. Kiban hana, meunyoe hana, hana doa. Ya Rabbana, ya Rabbana, sallimna minal bala, minat ta'uni wa ghairihi. Berarti na taeun keuh? Minat ta'un wa ghairihi. Dah ghairihi. Minat ta'un wa karona. Ya Allah, neupeujiôh kamoe daripada peunyakét taeun dan nyang hi-hi taeun. Nyan wa ghairihi nyan yang serupa dengan taeun tapi tak sama. Nyang teungoh tabeuet trok godaan, ikah nyak teungoh ka beuet ka trok tunangan, nyan taeun. Ka kheun beuleu doa nyan, ipluek keuh. Idroeneuh mak, idroeneuh ayah, aneuk teungoh ibeuet, teungoh yakin-yakin ka trok ureueng jak lakée. Nyan neudong bak pintoe. Minat ta'uni wa ghairihi neukheun. Peue ka hi? Man kon? Ya. Min kulli amrin muskila. Dah wa ghairihi, min kulli amrin muskila. Ya Allah, segala sesuatu yang memberatkan perasaanku, yang memberatkan pikiranku, aku memohon padamu, ya Allah. Salimna, sejahterakan kehidupanku, ya Allah, daripada sesuatu yang memberatkan diriku. Nyan ka lheueh geukeubah doa lé ureueng awai. Takheun. Ngat seulamat pikiran, ngat seujahteura pikiran. إن الله وملائكته يصلون